Pinia bangke nilinali tumafan Indian Post GDS ahin pen ki klang pon awering warsai silabangso video long nang than pachini pon ikpo la penali tum klardak alam bangke labangso video arlosi thekpon long ikpo la pen chuning ri alam te bang la puilo dak 30,000 se apusto la se asam arlo apanda penang an thak ke thak pondo la se karbiang long ara doan nani tum ki jog dunji apansi chuning ri pon iklo tangti aprangsi kardom kaduk ave karbitis 2.0 YouTube channel long kelangara doan phanstame nangli tumjong se labangso YouTube channel kilang pen jong se ning example te labangso YouTube channel ta nali tum subscribe krepin pen dam derino nangli tum ka chinghon ka jinso do pulte nali tum subscribe ek popusi ning theponno tangte non pathiak pen labangso awring war saya puthakle chithan pononang lapen lang pononang Puthor Ladakh Indian Postal Department hin pen Warengawar sai paklang pon iglo Indian Post GDS lapen nali tumhan labangso details ni na paklang pon ikpo lapen than pachini pon ikpo lapen penang an abang fitum do pachorai pupu nagi pudus tame pachorai re ni lika upload tangan ta nili sob proof do thai nili long mate ingsita pachorai re nili lase nalitum la video ki cheng pen kijutan langon la lopolte nalitum la details salam bang dak thek pon long ikpo tangti non chithan pon na Indian Post GDS Recruitment 2023 overview la pen Recruitment organization bang dak Indian Postal Department lo la pen putha dak nalitum thek pon po post amen bang nalitum GDS mate BPM la pen ABPM la pen advertisement number nalitum thek pon long ikpo la pen nili advertisement a lost ta nalitum hanap klain la pen nalitum Telegram channel na humri ko hodak stamina litum thek ponlong ikpo la pen vacancies man kaduk awe pen dak 30,000 an people la pen salary na litum various posts wise dak thak pon post salary bangke la pen job location bangke all India lo la pen last date dak apply bangke 23 August 2023 si last date lo la pen mode of apply bangke online lo category la bangke Indian Post Recruitment 2023 lo la pen official website alon stamina litum dam pen humri dam ikme Indian Post GDS online.gov.in labang sodim screen alon alitum thek pon long igi labang so official website alon alitum dam pen same humri dam ikme lo la pen non labang so requirement details puthot lang pon nang name of post bangke Gramin Dak Sevak mate GDS lo la pen number of vacancies bangke 30,000 an dak pipon iglo nalitum la thek pon long ikpo screen alon la pen puthot dak lang pon na la pen postal circle wise sidak thak pon iglo la pen state vacancy state la pen vacancies na litum thek pon po Andhra Pradesh along 1058 la pen Madhya Pradesh along 1565 la pen Assam along bangke 855 ando ta se Karbi Anglong Arat stamina litum jogdun igon la kilong long le bang apit alam lo stamina litum jong se ninghang pole na litum jogdun igon la pen Maharashtra along stamina 3,154 and people la pen Bihar along 2,300 la pen North Eastern along 500 la pen Chhattisgarh along 721 Odisha along 1,279 Delhi along 22 Punjab along 336 la pen Gujarat along 1,850 la pen Rajasthan along 2,031 Haryana along 215 la pen Tamil Nadu along 2,994 Himachal Pradesh along 418 la pen Telangana along 961 Jammu and Kashmir along 300 lapen Uttar Pradesh along 3,084 Jharkhand along 530 lapen West Bengal 2,127 Karnataka 1,714 lapen Uttarakhand 519 lapen Kerala along 1,508 ansi thakpon iglo la 30,000 ang bongpen dak thakpon iglo lapen pay scale banda langpon nang branch postmaster mate PBM labang ke 12,000 men chengpon po 29,380 rupees an lapen assistant branch postmaster ABPM mate Dak Sevak bangke 10,000 pen 24,470 an pipon ikpo ason se dak tokpon lo lapen eligibility criteria bang ason lo 18 pen 40 an arta abang fiatum bangai labang sowering war sailong jogdun ikme lapen age relation man nalitum dak pen lang pon ingon lapen education qualification bang koson son se naing ma ko PPC naing ma labang chethan ponona local dialect local language
frequency that the candidate should have studied the local language as up to 10 standard mate 10 pass nang po apen other qualification ma dak lason lo computer knowledge ma subsud nang po computer of cycling lapen educate means a livelihood lason dunang po lapen application fee aputhak lang po no na application fee general OBC bang 100 rupees lapen SC ST mate PH latum han bang sikai sitan ne lapen female candidate sikai isita nang ni asi karbiang long arat stami dak tangka nang ne lake apply bang ke aki joy side pot lasinalitum prabjin penalitum jogdun igon lapen try dun igon inun ma inut bang ke long ikvegi lasi putho dak chithan pon na selection process bang asan lawa merit list paklang pon ikpo lapen documents verification lapen final selection bang ke documents verification po final bang ke lapen ke apply ni a process bang asan lawa nalitum screen along thek pon long ikji www.indianpost.gov.in labangso dim humri damikon hadak GDS requirement 2023 pu link long iki halabangso link long ber penalitum aprangsi registration na penalitum amen lapen date of birth lapen mobile number lapen email address pipen registration tangde penalitum puthot login nang po login date penalitum da online application form bang chingpu ikpo halabangso form nalitum kenang so hadak ka fill up nang si analitum fill up ikon lapen kenang so documents nalitum upload iknang po lapen jong si fee payment nang ya tumang fee payment ikon kali pulte nang ne SC tum han bangke lapen application batang si nalitum ka fill up an la details manalitum lang ikon kunat na si chok chedoma mate ki choklim no ma laban nalitum lang ikon lapen choklim lo pulte nalitum save mon lapen submit not lapen labangso a form analitum print out igdet not jolalo asi prabjin penalitum ki jogdoni a fansi nilhin penstame tuning ripon eglo lapen documents ka upload ni size labang kelason lo passport size photo bang 50 kb an photo size na pola pen file format bang ke jpg lapen jpeg lapen signature of candidate labang 20 kb an size na po photo bang ke lapen quality format bang ke jpg mate jpeg a format na po lapen important dates bang lason hello dak 3 august pen si cheng pon lo lapen last date dak 23 august 2023 lapen application form ka edit labang so date bang ke 24 pen 26 ang bong molom an si pipon po lapen nalitum jok si pipine ki chok si dolang document so lason kali kaprek se upload ji pulote nalitum labang so 24 pen 26 august molom bang ke nalitum edit long ikpo lapen nalitum labang so article long wang iglo pulote nalitum da online application links tame long pon ikpo lapen advertisement alus ta long pon ikpo lapen vacancies details tame nalitum dakpen long pon ikpo kali pulote nalitum official website long dampen tame humri dam ikmilo lapen pathiek pen nili nalitum han advertisement alu bang na peklang ning bang kenang sot lasen nili pathiek pen nang peklang pon ikpo nalitum afon lapen nalitum thek pon long ikpo la screen along la ke bang ke advertisement alu lok dak details mate klar dak alam dak tok pon ik elo nalitum thek pon long igi command to sila bang so advertisement mate notification bang ka release pon ma dak kado ka ve dak du ik thailo nalitum la screen along thek pon long po registration submitted online lapen copy piece larian dak tok pon ik thailo la details mate klar dak alam nalitum la bang so advertisement alu lang lo pule thek pon long ikpo dak sikado ka vialam tok pon ik thailo lapen dak tok an details bani lista menali tum hanang than pachini pon ik thek thidat po lapen thek pon loing ko son madak nalitum labang so advertisement alu lang ikon labang so advertisement alu kilongi labang ke telegram channel long silongi asinali tum telegram channel long jong sinang join don de lang pulte prabjin pen nang join don ikon lapen telegram channel aling labang so video description kali pulte whatsapp group long staminali tum dampen long pon ikpo asi pinia video long mola an cholo lapen video kan ma share on share ikon karbiang long aras tame pelang iknang lapen pachini iknang lapen pajok don iknang kilong long leba firalam los tame try don si kemelo asi pinya video long mang nili la pathiek penali tum han ansi nang than bang kang ton pon ikpo lasi pena puthot kapre ka video long chitong tunang dumi thak mi ka do ka ve karbi teach 2.0 youtube channel long kala ra do an fasta me nili hen pen kardom